Oke guys, makanannya sudah habis. Tunggu video selanjutnya.